Nyamira Mheshimiwa Kongo Mugeni niko bona aichanire nchira umubaro mokoga ndrate konekiwa kurase county ya Nyamira asa gwesokia kwerikia ko baba kichukura wikera boniga niko bona ba kichukura wika chiri bwikomi banyare ko baba gwesokia asa bono umugeni asabire abamenye be county Nyamira gwesokia iri kwerikia ko baba kichukura so bonge bachiko bachiko twara chinguru chukumusira Dr. Fred Matiang'i asiranga yaye yokoria ikergo kyobora ibwense nigari ngiko yakwana iga asensemo ya Bosamaro bunge ya West Mugirango asaikirana ase ensemeyo kubwatesia abananchi nabo igo kwenekia kubasaba babwatesie omuske Fred Matiang'i ese chikura IBC atagete tobwate chikura elibu sarasini koruga igase ito West Mugirango IBC igo yatete ng'abantu baikire emyaka 18 banete kubwata chikura igo tore elibu 10 goikatare 14 omutinyukane abantu baminto ba West Mugirango babwatire chikura abari chiri bwisatu korwa iga bogetutu IBC yatagete tobwate chikura elibu 12 goikatare 14 abantu babwatire chikura elibu 3 korunoto Mugirango chikura twakibanete kubwata elibu 7 goikatare 14 abantu babwatire 2800 mwisho koruborabu abantu bawenete kubwata elibu 7 abantu babwatire 1700 bono gaki abantu babinto moroche ase chikura elibu 30 twabwatire elibu 10 chioka abantu aba elibu 20 gaki mwale ko bakurira basoka babwate kura gosa gaki ngaki mahote ekiagaronye twatebire una pasta twatebire nga tole monye tokuriye gento toriye gento no bolemu mbura twale kworo kikenya nga into tobwata obote bwoko bwata chikura abantu aba bosi piedi busarasini pastor oga bonsi pi basoke siko bobwate chikura ekera IBC yagosokia report twanyora nga into totanga ine Kenya ngima aso kubwata chikura gotentwa etaga iga ninu abanyane mwato tebinga bono mwarangeire Matiang'i korusikalia aicha atenekero kyo president mwato daiboigo gosenga kimwateba bono nya mwakwanire boigo gotebaka mworokie asoko soka isiko mubwate chikura chisane kabisa toskabosio mwancho murigeria hokoboria nigo kwa rurwe gochia saba ibori konekia